الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يغز ولم يجهز غازيا أو يخلف بأهله بخير أصابه الله بقارعة قبل يوم القيامة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mor muhtaram Rohingya fura koumore, zeçé zeddúrot asón, bekkúnore ekkán aziya 31 Me 5, 31 Me 2025 or mazé ekkán fura koumore hétab goitto mone hoódde, zomini hálatore, Arkanor hálatore saiyóre, Arkanor bútotte e hotágan hoó zar bekkúnore, acá gorí bekkúnore Allah taala buzíbolla bóliyore toufik dan gorouk. Te zeçé zará asón, hás gorí mor Rohingya maa boinain, báiyain, bondú ól, murubbi ól, alem, mastor, moloi, zotúkkun asón, báiyain, musollaha, gaire musollaha, zotúkkun guruf asón, bekkúnore hétab gorá zadde, Arkanor zomini ki hoór ki sar? Añára bout kessú gorí felaiyí. Ei añára e bois fedidde, e awaz añára fura koumore dawot hísabe hétab goridde, Arkan Rohingya Army torfottún. Yani ARA, zibar commanding, chief of command ziba asé, iba óilde Mastor Nobi Husenor chief of command or torfottú awaz diya zadde, onora fura koumor hásé añára e arosón goridde. Báiyain, bondú ól, Kurane hádise de añárare becumar hoór. Añára sob somoi fúnir, zaga bazaga. Ken fúnir de, Kurane ki hoór, hádise ki hoór, añára fúnir. Fúni baade yó añárar amolor mazé ki asé? Añárar amolor mazé Kurane ayat, Kurane hádis, Allar Rosulor hádise hoiyé de, iín añárar amolor mazé asé ki nái, añára sinta gorí sai. Zar harone aziya fura koume azab, moidane Tih-ttún aró boro dóronor azab añára buk gorír aziya. Kiyólla? Jihad hoóde yián rasta añára cúri de felaiyí. Añára jihador rasta cúri de felaiyóre, añára nizor nizor karobar, nizor nizor aic aram loiyóre lagi giyói. Zará mujahid gorér, ítarare yó añára honó ekkán héyal, honó ekkán, ki nam buli hoó, demak óite, elmi óite, mali óite, honó ekkán añára tarár háir háhi gorí de híndilla nái mujahid ókkolor. Zar harone aziya añí hoiba yián Arkanor bútottu hoóidde. E hotágan tuáñra warabbul Kaba biccác goríba. E hotágan aziya Arkanor zagar mazé azan fura giyé goi. Azan nái. Wallahi kurar bag nái. Azan fura giyé goi. Añí fura koumore hoóidde, incáallah, biiznillah, añára e Arkan Rohingya Armyr fokkóttin tamam koumi báiyaindor hémayot loiyóre añára Arkanor zominor mazé abar azan cúru goríyum, incáallah, biiznillah. Abar azan cúru goríyum. Azan nái báiyain, zomine kañder. Zomine kañder, ze zominor mazé cóhid ókkolor rokto foijjé. Ó báiyain, afosor mazé ek ói zogói. Ek óiyore Allah edde Allar Rosul, Kuran edde Sunna uore amol goríyore, añára bekkún ek platformot aiyóre, añárar zobinoré añára hásil gorí, añárar zobinoré añára loibálla cesta gorí, Allaye añárare incáalla biiznillah añárare fotóh dibou. نصر من الله وفتح قريب. Onora beca beci waz, beca beci Kuranor, beca beci hádisor hotá ókkol fúinno de hétolla buliyóre añí beca beci hotá hoibálla no sair. Hás goríyore añí ekkán hotá hoitam saidde onoráre, añárar ARA, Arkan Rohingya Armyr fokkóttin onoráre dawot diya zadde, onora ar yiántu cúru goríyore ek sekend ó gali no goríyore, susti no goríyore, ki nam buli hoó, Arkanor zominor mazé fottí zagar mazé age zendilla azan óiye héndilla azan diyabálla buliyore añára kucíc goríyum buliyore añí acá ummid loiyore e hotágan onoráre aros gorá zar. Onora beca beci Kuran hádisor hotá fúinnon. Ó hoillar báiyain, Islamor uore aiyí, Islam mani no háiyore hábon. Islam mani ekzon ekzone adawoti ducmoni gorón no. Islam mani Allar Rosule hoiyé de ki Islam hare hoó? أي الإسلام أفضل. Allar Rosulore aiyóre uggwá sahabi sual gorer de, Islam hon Islam afzal? Allar Rosule juab ki diyé? من سلم المسلمون بيده ولسانه. Hádis inor uore añára amol no gorí né ki? Añára ek báiyor uore ek báiye kiyólla añára tocoddud ói? Ibá Islam né? Hétolla báiyain, añára Islamor uore aiyóre bekkúnun añárar zobinoré añára hásol gorí. Ar ekkán bicéc gorí hoóidde, ei fosá Mog, iínoré añárar zobinor mazé añára tákito no diyum. Incáalla, biiznillah. Iínor sukun, cein hári no felaiyum. Onora sinta goró, zar zar elakar mazé ete sinta goró ya. Hé, elakagín sári diyóre, Bangladec mukaiyem refugee kemot zaiyóre, hórati hána, zilloti hána háiballa buliyóre bekkúlun boi táikko. Tuáñrar zobin gínor mazé hone aiyóre hókumot gorér, lalon falon, các bac hone gorér? Tuáñrar zobinoré hone hári loiyé? Ek gairottan asé né? Zar zar faragán tete loibálla buliyóre, kom az kom hé dur óile tuáñra córil toiyar rakó na báiyain.